Poi capito. Voyandam. Eltamas, voyan. Так. Тут кенга. Не сюрик. Tüm korkunç bir mesaj. Bunu da kütkün mü? Oturamaz ki kremes. Ne ne ne? Şehir yanısı yok ne bu kanım? Yakış. Ye. Bu işi söyleyeceğim hadi kosa da. Yakış. Может, ашым керек па не? Алым керек па? Диван үшін шыға алмайды екен мен. Так, оң шеп, оң шеп. Негіз, оң жақ. Оған қалып тұр. Қосылмайды, бірақ бүкіліп баратпан. Қымай деген. Я, шеп, шеп. Ya ne işe? Şu çakında. Ne işe kozumaydı? Yaxşı, düşündüm, düşündüm, düşündüm. Svetlerdi qosıp berim anqılarım, svetlerdi. Mən düşünmə yatma, qaqlar qoyub, nə istəyə qoyub. Uzaq oturayım da. Bas, vay, de jesin rəd. Şırpa tavslanma degen soru var mende. Komptuğu jana şıkkan komptu ne? Tam yeri yaktım endi. Endi normal. Qopasam bolat endi bitti. Tak, qasın sen bana uyuma negiz. PUBG, PUBG kilo. PUBG'de kilo oynaymız. Azır oru oynayalım gibidir. Tak, lan aşımızı yaşar. Safe. Bırak endi mağın.
Ебать! Ну и тай. Ну и тай. Сөйтіп ашынам адамға. Жүріп шықты не? Қашып кетіп қалайын дедім мен. Так, оған ешкім ойнап тұра берейік. Так. Бір скример болды. Атаңа нәлет ай. Берге! Өлген бір түлі кене осы да. Үшілген дейін ерте. Әрін қалай әлісік бақ енді әлі. Панда сен жазжер. Өзің жазжер панда. Маған. Мен аз немді негім қандай екенін білмеймін да Дискордта. Әлем жүре берейін жөрі. Ош! Не, алай көшірен сон. Ну, мужик, ты... А... Он стрельнул, он нердик, а? Не сюрик сюда. Сейчас, по-моему, остался один шерф, да, не? То-то-то-то, я беру, мы сюрик смотрим, а сам, а сколько сюрик жарлат возьмем, не? Алло, алло. Алло, алло, братан, ассаламу алейкум. Салам алейкум, салам алейкум, қалай жағдай аман сау. Так. Так, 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 деген жері. Так, мен қай... Бір жыл болды қатын алатқаныма. Сой ма? Ау, тағы үш болдым. Біз не үші береді ма, не? Шырфа. Мен қаса баруды білмеді. Жүрек тұқта, нерді аламаймын да мен, не? Әзі қаран, о дейді, кесетін зат, бір зат болды, ай болды болды батасын, тоқ кесетін зат дейді, кәрекші. Тоқ кесетін зат? Тоқ кесетін зат түсіндім? Түсіндім оны, түсіндім. Бірақ енді маған свет дейін, свет тақай қозама мен, светті. Яқта біреу жүрген дейі әзі қатып алында, не? Дискорд, ай, видеоң сұңдасын шарып қайын. بسم الله. так, онда барсақ барек аттасына мәңнәлет. Өлзек өлейік. Мен өзім ойнауға қорқамын бұндай ойын. Тоқта, тоқта, тоқта. Мен жерде жан тұрды ғой жат. Е, алдым. بسم الله, بسم الله, بسم الله. Tamam ya, bırak aldım az. Sette kusura var attı lan.
Свет жактым. Так, так. Надо того ломаем. А вы ломаете. Так, еще он жопка это кушает, да? Не, не, да, короче. Изгашен. Я хай изгашен, да. Не, тур, мы спа. Тур, я изгашен, да, тур, да. Все, как при... Чакан, я не спа. Да, он знает. Korktu beni. Şimdi bir şey korktu. Aşılmaya kaldı. Aşılmaya kaldı, aşılmaya kaldı. Uzak var yani. Yaktan mı sizin ışık bitti hayvan? Oha be keyli. Kaçta aşıldın o? Kaçta aşıldı hayvan? Oh. Давай, отнишка. Паркурин, да я? На, да. Все, хорошо, зима? Не, ну, хорошо, зима. Точно, зима? Ну? Ну, баска, вон, ты кем, да? А, ну, не его. А, два от спорта нажми. О. Точно, все, хабаром, скорее, не если, наверное, вон, чай. Да не имело. Ну, фонарин с парикем, ладно, будет. Я шарфа, ну, шарфа. Шарфа, ну? Ты слышишь, помимо? Уже это я уже именно постоянно. Так, хорошо, вот я наверное. Эй, иду. Учит ту сторону. Яхшы бу үшіп қала берді өз. Жағы жүріп енді басты. Тәшім жоқ па? Бақы жүрмей яқшы ма? Сен бағырсың мен де бақы жүрмейсі. Бәлім, сол ойлап. Или микрофонды өшіртіп көр отырайым ба? Өткенде өтшімен тасып көтеді үшіндай кезеңе. Екеніз бірге... Бірге ойна, өзің ойна, өзің ойна, мен ойнамайым деп. Бісімілі, бісімілі. Ох. Так. А че у меня свет паре? А, вот. А, там своя неделя нас махнула. Хуй выдевать то. Маньяк кинул ларда горец, ну, нужно дать кот. Все парлар ас. Как там звезд, нет плену? А да, не мясо макан из этого. Может, тұрады әп кетпейінші тұрға тұрға ұрға жаңалар жүгірі дейі ма маған? О, басып тұрым дейді. Басын дейі ма, білмей ма? Oh crap, he's coming. Ох, тез жүгірі дейінші тұрға. О. Қақы жүрі, оң шеп, оң шеп. Өле! Адам кем бедір қытан? Қасын, қасын, қасын. Өәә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 ә
Oo geldi. Oo. Kaç kaç. Oo. Hey adresi. Hey. Kaç.
Ne dedin, ne dedin? Press on the cold hack. Buzun değil de. Hı? Buzun. Kalay buzun mu oldu da zaten çok kolunda. Basıp durun dedi, söyledik buzun değil de ben de. Cold hacker kılındı. Hacker kılındı. Tık. Neyi bastıramadı şimdi etme. Ne, press and the hold card kını basıp durun dedi. Es fakat ne bu? Anda kameram da geldi. Kadın da. Neyim şey. Hakkı attı. Kavuşu son. Uzattı da. Kaykan bu da. Kızı mı bu? Bozuldu. Ya? Oooo. Ulp anasma ne anasla. Bozuldu mu? Hmm. Ben de parsak bulat kapalı. Açıldı mı bir şey? Ene kok. Vuh! Holy crap. Yine yendi bu. Koskamayım ben beni. Aklın sütü ne zek bu? Ben şey yapacağım. Bak bunu yendi. Beni koskamayıp ben. Yine de cana Plaskovski var kon. Almaydı ne o kadar son. Almaydı. Hiç anne de nerede ne var da? Safe. Safe'tin kodun. Doktan aklanma ne? Almaydı. Ne oldu? Gitti o. Set düşürdü. Yukarıda çırak kullanılırken ambarını dedi. Ya lanmışkin ben bıçısına çıkan kadar ama kim olsa da. Ben bilmiyim onlara katsım yok şu an. Fakat bir komedi mi? Şeytan basamaydı. Hı? Nereden bırak çıktı o? Nereden bırak çıktı o? Tartmaydı. Ne dedi? Şincir çıktı şincir. Dar dedi o. Ne oğlum gerek, öz basın gerek bu oğlan. Ama kıyatın var mı? Anında kıyatın var mı? Bırak alınmaydı oyunu. Karışış. Kıyatın var lan yerde. He, alındı o. Alındı mı? Aha, alındı. He, çayın degen zancır ekim bu. Uuu, kelli. Bütün men can men al men buzuğa bulalım canına ne? Duramay men yakın yerde can basına brat var et son buzuğa aldım da men tip aldım. Men brat buzuğa bulat o men ne? Şöyle can baydı. Şey, tok ekonomi de. Ha? Solay mısın? Tak aldım sen de can ne alacaksın? Sen de ne alacaksın? İstiyorsun mu? Şimdi daha yeni aldım. Kıyıp aldım. Kıvacı şeyi koparadın ama sonundaydı. Sonra bir de olmayı mı yendi? İyisi şey olatma da iyisi bu. Şu nerede bir... Uy. Aydın mı ne? Kafada bir nesi var et, sonra koparın mı? Tak. Bu nerede? Aşağıda hazır. Sulçuk var. Sulçukta 40 var. 40 aldım, 40. Ta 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 ta.
Gül, iyi ana komutu, komutun gül demes mi? Ana komutu aş. Neyin gül deyendi o? Bıttım bıttım bıttım. Kaytlan basıyorum kapıla. Başka sözler de çıktı oraya. Söyleme. Светлен бәрін өшірді ол. Светлен бәрін өшіріп тұсады ол. Қалай қорқсаң солай қорқтады ма? Анаң арты өші жан тұтты е? Туырдағы деп аңыздықын жаңа. О! Мұны жылай шық бітті ғын ерге, е? Жақсы, мен мүмін көрігіз. Светлен еш қайсы жанбай қалды ол. Өл деді ғой маған айтты ғой өл деді. Балық ұстатында ғой. А, мен балық бұнда зына айтты. Мен балық бұған. Свет қосылғын. Үйді тұр жоқ, бірақ қызыл свет өз жаңын тұрды ғой деген адам еріне дейді. А, не жат? Жет-жет. Приколда сават жүрмен үстіне күліп. Кім? Білмей, бір кісі. Жат. Я-я. Ойында да. Ойында никто сесіне тұрды. Не отырды? Нерде брат? Осы жатыр ғой нерде брат? Короче, менің бұған қатысым жоқ. Өзіңіз пісірген палау. Дай ма? Теріс қарап болса да өзіңіз естеймін. Шық кетем бе сөйтіп. Дискордтан дәлей. Вообще бұттылды ғой бірі. Қой қойсы? Егіл атқан ұсты өзіміз білмейтіміз. Жаңа қапын ашып ең, ашылмайды деген қапын басып ең. Түш ағын. Қайсы қап ашылу көрігі? Мына қапы жауып тұрып бұл? Қапы тығылып қалған. Йоба, йоба! Кім осы үйтеген ма? Түнде свет жағып қоймам мен. Сүйек жағарды мен свет жағып. Хатай әбдерді свет па? Сөйде отыра берейік па? Сөйде, сөйде. Қап ашылды ма? Осы қапы мәді ашылу керек. Түсініксіз жүгер екен да, қарай жүл. Мына лампочка. Міне. Біздегі лампочка жаңа. Біздегі жан лампочка. Алынбайды ғой соған. Я отырмайды. Мынау сәкірмейді. Алмайды. Жаудың анау. Я алынбайды, я қоймайды. Короче, мына неде алады есет жоқ та, маған сыртқа шық деп жатыр кәттің мында міне. Не дәптер бар я, шоқы. Бірақ маған түсініксіз болып тұрды мына әріптеріне. Сол бір. Шеп қолмен жазды десем болмайды шығар, шеп аяқпен жазған ғой мынаны. Шеп аяқпен жазған ба? Әртпәлі, жұпаттың ұршымен дәптерді қинаған ғой мына әріпті. Так. Шефін тап қойған мен? Жанбайды.
Tukkanışı da tutmaz. Tur dağı konu tığa kaçtı onu. Kaç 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 kaç. Uy vay. Kaç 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 kaç. Patval konu tığa mısmadı bayağı. Bilmiyorum kaç. Oh. Finally beginning to await to earn you. Oh. Bakın kettin. Ay bu. Uuu. Bunu. Tam dedi. Au. Men atıp qara. Men qarama na. Ava. Wake up dedi. You get to decide when you wake up. Oyan dedi. That's my job. And you still have quite some ways to go. You think this was bad? Yollar tamam. You have no idea what's coming. Bu zaman olamadı. Ha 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 ha. Ha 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 ha.